Nanglitum labangso kachesong athak women wing pen kopisi pu itum Karbi Anglong arat aphan kopi abirta si paling. Oh, aphrangsi nanglitum media klembangpo atum an aphan sitame akero pilo. Nanglitum ladak an nangkahumri apot. Kopi pusi nelitum labangso asai deng nangkok ma pulo tangte, kedamtang aningkan pen sitame pini APHLC asong aphan BJP aparty atum pen nangkachenek, nangkaholo lapusonsi nelitum aphan dolo. Athe thekdam longlo, nelitum APHLC asongjapi asongjapo atum aphan kidnap pon pen, herha pen, ketheng kechok pen, lapusonsi nelitum lakha dam sitame lakha dam un-elo. Labangso kachechak un-e, labangso ining kejangje ajoine si kedamtang arni sitame nelitum protest dolo. Sitame BJP atum pen puthot nelitum aphan nangkatengkheng thu lapuson nelitum chetheklongsi, nelitum APHLC asong pen itum aman kedo Sar J I Kathar kejapon asong pen abangke nelitum abangke chebohong kachihuri abangke nelitum ning hanghe. Nelitum akemang lapen ke itum aman kedo Sar J I Kathar akemang sitame pini Karbi Anglong along abangke monsam kedo nangji akenangsot pu ajoine pensi pini nelitum ladak peace sit-in demonstration nelitum padoponlo. Athe kedamtang apor sitame nelitum anut anut aphan threatening lapusonsi kepasung ake-ong pidolo pusi lapuson asai abangke BJP asong atum abangke ington nangpo. Methang akhei hijan kachinghon abangsi ilitum pathe nangpo. Labangso akemang pensi nelitum pini labangso aprogram abangke nelitum Central Committee hoi ahin pen dengponlo. Dak hala victims lo kesung kepho la Hukumsing Teron ahem asor Rosmalin Ronghangpi kipu ke alangliphan ta ari papho tekang pusi pu, lasi nanglitum so-arlo aman apeng aputhak kopisi pu? Lake ning dukpik hangjanglo. Pini pinso pinso atum aphan kapasung chot lapu kalisi, so-arlo atum aphan sitame methang aboha along, methang kesang adim along an sitame damphlut pensi pini so-arlo aphan sitame abang kepapho, laso alam abangke nelitum ning dukpik an. Methang hijan angbong kachinghon kachijinso methang pinanlo. Lasi labangso aputhak abangke keklemvek abangphu aphan sitame nelitum ahin pen ke choningrilo. Ba nelitum ahin pen law and order atum aphan sitame choningrilo. Labangso aputhak ke sodak pensi ingsai nangji labang aron ateng pen. Bai dun rong-i pulo tangte ilitum abang klem kilo hala abangke. Monsam abang ri thurong pon ilitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulo tangte kosonlo monsam do-i ke? Monsam do nangji pulo tangte kether ke haba beden nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum alis kachesalam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mei kepidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai ahem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjap-i pu anujok along si kechak abor do, lapen ta anijok pen amat ha asi kechak abor pen ma havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai ahem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo laheihui non neli Phankri arong, Kuthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saisilo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang, 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan, PGR, VGR aputhak armu kachecheng ahut CEM methang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar, lapen akehai Samuel Terang aphan, Lata rat theklong hur neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem athengno Barnabas Killing akehai aphan ajo apor, jirlo apor thurphrup CEM amethang damphut pen kether kehap dam. Lata neli le kaningje kali, lata rat theklong hur lata CEM amethang thurphrup si lata eklem. Lapen dothulang kidnapping. Gobinda Rongpi ha Bithung arlo alangli aphan ta nepchek si, kether kehap pensi, J.I. Kathar akehai si suri ingkoi tangka pisi, amo vangve alam kapaningje pu lapuson ta alanglitum kether kehap pensi video selam bor-idet kidnapping pen. Lapen dothulang Kursing Timung aphan ta pakidnap toi. Lapen dothulang Vomu Atar along, Karbi Rongsopi along, Ingchinlangso along, B. Henru along, Rongkuru along, Hanthor arong along, APHLC atum ingsamjin pen mei kebi along kipidun komatlo klem ke, lata CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atumlo. Lapen dothulang CEM bungalow arlo, CEM bungalow arlo kechok ketheng alam ta itum chini. Lake open secret. Keklem ke ha arlo mene sita jok ta chini. Ante non adunthu non kejutsi abang ke kopilo klemthu abang ke, ha bang ahem arlo ludam choksi kether kehap kechok ketheng dam. Anparta Sangpi Rosmalin Ronghangpi aphan anta latum abang papotekangdetlo, lapen hala asomar aphan anta papheretekangdetlo. Ante lapu-an klemthai aphi APHLC atum ke kechak rong nangpo ma, doklip nangpo ma? Non neli pini karju kangtung abang ke BJP aphan det kali, neli karju kangtung ke pini Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang along kethe keding kethek kere song kachari jalin atum aphan an neli karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma? Jakong kedo aling chedong rere det nang ma? Son pulo tangte mo anisi jakong along neli tahai. Mo anisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdongre nangpo ma? Nangli kedo ahut neliphan nangdongre nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke? Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedan nang. Neli kipu abang ke pini BJP asong non, Congress asong non, ASDC asong non, jat asong non. Chedan nang, chedan lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedan nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesong non. Nelitum arjuji, nang criticize non. Itum arjuji, nangchethakdunji. Seta nangkechok nangketheng hala abang itum chechakche. Nangkether nangkehap hala abang itum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu kangtung ke kachoro angdeng ta do nangji. Pi apotlo choro nangji pu abang ke, Bithung arlo longkep mei nangphridun dak, office mei nangkaipi chok, inghoi chair nangpaheno pithai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng un-e. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta lo, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak pu adim do. Hadak ke ante la BJP doni don thom aphan ke dongret nangpo ma ante. Langplot nangpo, chodet nangpo ma nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangji pu arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson pini Karbi Anglong along me chodetji. Ha 1986 ningkan 1966 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerokji. Pini APHLC atum ta dodun joije pusonte. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechokdundedet, kachethengdundedet abang ke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun klip. Lasi nelitum lapuson abang ke chechakdet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lo ke ingsamri ingsamdem pen ke dodunver un-elo. Lasi Karbi Anglong arat along kethe keding kethe kere aphan choningrilo. Lapuson rat aphan kether kehap kechok ketheng abang ke gundagiri abang ke ington nangji pura hamphang along kethe keding atum anta ningje hur asonte mesenji. Neli APHLC aphan support nangji pule neli pu kali hamphang asong aphan. Seta gundagiri pu abang ke jok asong pen le klem seta hala abang ke itum pinrem nangji. Kali pulo tangte pini neli penap nangli penapdik komatong phoji ne hala itum si pu thekthe. Lasi pini athepi dak sit-in demonstration kedo abang ke lahelo theni alam. Kethe abang ke CEM Tuliram Ronghang kejapon a BJP pen Team Karbi Anglong atum gundagiri mate gundaraj mate jakong thurham pen kether kehap kechok ketheng abang ington nangpo. Kethelo, lapen theni abang ke bang ahem arlo ludam chok pen so-arlo aphan aman arkan pet, lapen asomar aphan ta kapaphere atomon apajap abang ington nangpo. La theni ajoine si pensi dak pini itum sit-in demonstration abang ke padoponlo. Pini nanglitum labangso asai kopi apotsi teng nangkok, labangso aphan nangthan nang. Nelitum pini ladak tovar akokpi along APHLC pen labangso dharna kedeng nangkok alamthe abang lapu helo. Je itum Karbi Anglong mate Karbi lapen Inglong aso arat ke-ong-o kali. La asavet a-Karbi angbong ta itum kachinghon nangji. Lapen konane le chokidar nangbe kachidiya nangji. Lason apor ahutsi non abang ke kachibohong, kachichok, amarlum, amarlum. Oh, ha chehai un abang alingsi kehailo pu. Lapusonsi non abang ke cheplang rong. Lasi non neli Karbi Anglong Council keja kehoi atum aphan karju kangtung abang lapu helo. Lapen ke District Administration aphan karju kangtung alam abang lapu helo. Karbi Anglong monsam mate peace ka-maintain nangji komat atumlo. Lake administration lapen council keja atum helo. Puvoiphit sitame non abang ke theklonglo. Monsam kedoji kali, monsam kapedothu. Monsam kapedothuji abang aning hanghe si suluk sodak atomon si non abang vanronglo. Team Karbi Anglong BJP kachari atum abang. Lasi pini nelitum dak dharna kangni nangkok abang lahelo. Kedamtang rui lethotlo aphrang ASDC, CPIML, KASCOM lapen Congress angbong party politics kepathe pen ajok halaso ahut hem rit me kachethor, korte muti amu apran kachipedam, don rap pen danglok kachedam, kachepachedam longle, kachepavang longle, halaso ahut damtanglo, damtanglo. Lasi non abang ke kevangjilang arni an abang ke je Karbi Anglong arat do-an tame lapen Karbi lapen Inglong aso do-an tame ning kangsam pensi do nangpo. Election apor ahut komane aparty atum campaign kedam, komane aparty atum mei meeting kedo along lahai kipridun lapen kiplungdun, kachebohongdun, labang avedet nangpo pini pen abang ke. Lasi nelitum APHLC party pen pini labangso adharna along nelitum kachiningri abang ke, kevangjilang arni abang ke ning kangsam pensi ilitum ajat aparty atum le klem sitame klem nangpo, lapen party ke lake party lo, methang akhei lapen emethang alongri abang kai tame ning kangsam lo. Lasi non kevangjilang jongsi konatne APHLC klembangphu atum lapen komatne aparty atum lason kachechok kachebohong jongsi dokoklo pulote, lake BJP Team Karbi Anglong, non Karbi Anglong a-chief CEM lapen district administration atumsi adai chi-en nangpo. Lasi nelitum labangso dharna pini alanglitum aphan ning kangsam pensi non ke iphrang vangjilang an abang ke dover nangpo, labangso monsamsi kaita jap nangpo pusi nelitum labangso adharna abang ke kepado-ilo. BJP atum kipu jongsi APHLC atum batai isi jongsi mep kikai pulo tangte netum batai kep mep kinangkai kipu, kopilo pu laso aphan. Laso aputhak alanglitum monsam kari-e a party pinaklo. Monsam kari-e lapen monsam aning kehang hi pinak apotlo, lasi alangtum lason ningjedet. Lasi nelitum abangke monsam nangji. Lahelo.